Tasiilami pinngitsaaliinernik kanngutsaatsuliornernillu politiinut nalunaarutiginnittarnerit ukiuni kingullerni akulikinnerulerput. Anmeldelsestallet vedrørende overgreb på børn faktisk er steget i Tasiilaq. Tasiilami meeqqanik pinerliinerit pillugit unnerluutiginninnerit ukiut kingulliit tallimat amerliartortorujussuupput. Nunatsinni aputip aakkiartornera pisarnermit qaammammik ataatsimik siusinaarnera pillugu Qanoruup naalernerani nutaarsiassiissaagut. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Amerikamiut nunanut allanut ministeria Mike Pompeo nunatsinnut aqagu tikeraarnissaraluа kinguartinneqartoq Namminersorlutik Oqartussanik ilisimatitsissutigineqarpoq. Nunanut allanut ministerip Mike Pompeop Kalaallit Nunaannut qaqugu tikeraassanersoq paasissutissiissutigineqanngilaq. Tikeraarnissaraluanullu kinguartitsineq suliamik nukinginnartumik nunanut allanut ministerimut Washingtonimukartariaqalerneranik pissuteqartoq Naalakkersuisut taama ilisimatitsipput. Mike Pompeo Kangerlussuarmut aqagu ullaakkut tikinnissaa pilersuarutaagaluarpoq. Tikinnerani nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup Ane Lone Baggerip danskillu nunanut allanut tunngasunut ministeriata Anders Samuelsenip tikilluaqqusussaagaluarpaat. Amerikap nunanut allanut tunngasunut ministereqarfia naapertorlugu taakku pingasuullutik Issittumut tunngatillugu pingaarnersiuinissaq Kalaallit Nunaannilu suliaqarfiup annertusarnissaanut periarfissat oqaloqatigiissutigisussaagaluarpaat. Pompeo sulisunilu Berlinimut marlunngormat tikeraarnissaraluat aamma taamaatiinnarneqarpoq. Mike Pompeo Amerikamiut nunanut allanut ministeriisa nunatsinnut tikeraartut sisamassarisagaluarpaat. Colin Powell, Hillary Clinton aamma John Kerry siornatigut nunatsinnut tikeraarnikuupput. DR-ip piviusulersaarusiaani Byen hvor børn forsvinderimik qulequtalimmi Tasiilami politiit ilaatinneqanngillat. Meeqqanilli inuusuttuaqqanullu kanngutsaatsuliortoqarsimatillugu pinngitsaaliisoqarsimatillugulu politiit pingaarutilimmik akisussaaffeqarput. Pinerluttoqarsimatillugulu politiinut unnerluutigineqartarnissaat politimesterimit kaammattuutigineqarpoq. Tasiilami pinngitsaaliinernik kanngutsaatsuliornernillu politiinut nalunaarutiginnittarnerit ukiuni kingullerni akulikinnerulerput. Anmeldelsestallet vedrørende overgreb på børn faktisk er steget i Tasiilaq. Tasiilami meeqqanik pinerliinerit pillugit unnerluutiginninnerit ukiut kingulliit tallimat amerliartortorujussuupput. Pinerliinerilli amerlaneranik tamanna isumaqarsorinngilara. Arriitsunnguamilli paquminarunnaariartorpoq malunnarnerulerlunilu. Men dermed så bliver det også meget mere tydeligt. Pinngitsaaliinerit meeqqanullu kanngutsaatsuliornerit ukiorpassuarni paqumineqartutut maanna oqaasertalersinnaanerat ajunngitsortarigaa politimesterip nuannaarutigaa suliassarlu politiinit pingaartinneqarpoq. Vi har nu højt sagt, at Politiinit oqariartuutigaarput suliassat meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluinermut tunngasut suliassanit allanit pingaarnerutikkigut, taamaattumik politiit suliassaasa pingaarnerpaartaraat. Taamaammallu sulisut pinaveersaartitsinermik misissueqqissaarnermillu suliaqartumik ilaneqarput. Det har gjort, at mine kolleger i Tasiilaq Tamanna Tasiilami politiit suleqatigut malinnaalluarsimanerannik kinguneqarpoq. Tasiilami suliassat qaleriaatinngillat, massakkullu meeqqanut kinguaassiuutitigut pinerluutinut tunngasut suliassat 15-it Tasiilami politeeqarfimmi ingerlanneqarput. Videokkut killisiuinerit siornatigut unammillernarsinnaasartut maanna utaqqisoqanngilaq. Pinngitsaaliisoqarsimatillugu kannguttaatsuliortoqarsimatilluguluunniit politiinut nalunaarutiginnittarnissaq politimesterip kaammattuutigaa. Men første skridt for, at politiet kan gøre Politiit ilisimatinneqarunik aatsaat iliuuseqarsinnaavugut, eqqunngitsumik pineqartut, ikinngutaasa, ilaqutaasa inunnillu isumaginnittoqarfik atuarfilluunniit politiinut unnerluussisinnaapput, taamaattoqanngippat iliuuseqarsinnaannginnatta. Tasiilami 1970-ikkunni 80-ikkunnilu kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortoqarsimatillugu pinngitsaaliisoqarsimatilluguluunniit politiinut nalunaarutiginnittoqarneq ajortoq politimesterip aamma oqaatigaa. Pinerlunneq nalunaarutigissagukku najukkami politeeqarfimmut saaffiginnissaatit imaluunniit politiit pigaartuinut 70 14 48-mut sianerlutit. Pinerlunnerup pereernerata kingorna sukkanerpaamik unnerluussinissaq uppernarsaatissanik katersipallannissaq pillugu pingaaruteqartoq politiit ilisimatitsipput. Kalaallit Airports maajip ulluisa arfineq-aappaanni nalinginnaasumik ataatsimeersuarput. Naalakkersuisut aalajangiussimavaat Kalaallit Airports Holding A/S-imi kiisalu Kalaallit Airports Domestic A/S-imi siulersuisuni ilaasortat ikileriaateqartinneqassasut siulersuisunullu ilaasortatut toqqarneqartut suliffeqarfissuarmi suliffeqarfiit pingasuusuni siulersuisuussasut. Taamaasilluni Louise Hasle aamma Peter Christiansen siulersuisuni ilaasortaajunnaassapput. Siulersuisuni ilaasortat sinneri qineqqinneqarput, taamaasillunilu siulersuisuni ilaasortaasut imatut inissisimalerput. Johannes Ejholm Hansen siulittaasutut ingerlaqqippoq, ilaasortatullu Aviaja Lyberth Lennert, Jakob Sverre Kaas, Finn Korsmannilu inissipput. Kalaallit Airports International A/S-imi siulersuisuni ilaasortatut naalagaaffimmit toqqarneqartut marluk tassaapput Merete Eldrup aamma Marlene Haugaard. Kalaallit Nunaanni meerartaarsinnaanngitsut ikiorserneqarsinnaanerat nunatsinni ingerlaannarpoq. Isumalluutillit tunngavissallu pissutigalugu ikiorserneqarnissamut neqeroorut Danmarkimi pisartoq unitsinneqartariaqarsimasoq peqqissutsimut naalakkersuisoq Martha Abelsen ilisimatitsivoq. Peqqinnissaqarfiup tungaaniit ilisimatitsissutigineqarpoq nuna tamakkerlugu ikiorserneqarnissamut neqeroorutip ilaatigut illoqarfinni tamani nakorsaatit atorlugit mannissanik ineriartortitsisoqarsinnaasoq aamma Ilulissani Nuummilu aapparisap anisua atorlugu ikkussiffigitinnissamut periarfissaqartoq. Aalajangiinerup inuit ataasiakkaat namminneq peqqinnissakkut sillimmaserneratigut imaluunniit nammineq akilerlugu nunatta avataanut annertusisamik ikiorserneqarsinnaanerat kalluassanngilaa. Nunatsinni nammineq kajumissutsiminnik suliaqartut Global Dignity Kalaallit Nunaannik imminut taasut assigiinngisitaarneq pillugu Katuami aqagu sisamanngornermi oqallitsitsiniarput. Suiaaqatinoortuuguma ajortuliussaanga, tamannamita ilaquttama kammalaatimalu qanoq tigussavaat? Allat uattut nalaataqarsimasut qanoq iliornikuuppat? Tamakkuupput assigiinngisitaarneq qulequtaralugu Katuami aqagu sisamanngornermi unnukkut oqallisissat ilaat. Global Dignity Kalaallit Nunaat assigiinngisitaarneq suiaaqatiminoorneq aammalu kinguaassiuutitigut peqqissuunissaq pillugu oqallitsitsinermi qitiutinneqassapput. Inuiaqatigiit akornanni inooqataanissarput kajumernartuunissaa uagut sulissutigissagatsigu peqatigiiffimmi siulittaasup tullia Aili Lemark Alawi taama oqarpoq. Taakku inuusuttunut paasitsiniarusupput eqqartueqateqarnissamullu saaffissaaleqisut aamma ikiorusuppaat aqqutissiuullugillu. Imalu siulittaasup tullia issuarneqarpoq. Tamatta inissaqartariaqaratta qanorluunniit ikkaluarutta, allaanerugutta, ajattugaanata, immikkoortitaanatalu ernumassuteqarnata kinaassuserput atorlugu naleqarluta naleqartinneqarlutali, Aili Lemark Alawi oqarpoq. Nammineq kajumissutsimik suliaqartut kattuffiat Global Dignity nunat assigiinngitsut 70-it angullugit sinniisuutitaqarput. Meeqqat inuusuttullu akornanni imminnut ataqqeqatigiinnermik suliniuteqartuullutik. Nunatsinni Demokraatit Savalimmiunilu Volker Flokkerien Folketingimut juunip tallimaani qinersinissamut sassartitassaminnik suli saqqummiussinngillat. Folketingimut qinersisoqartussanngorneranik pakasartittoqarsinnaagunanngilaq, taamaakkaluartoq qinigassanngortittut tamakkerlugit nunatsinni Savalimmiunilu qinersisartunut suli saqqummiunneqanngillat. Nunatsinni Demokraatit partiini kisiartaallutik Folketingimut qinigassanngortitassaminnik suli saqqummiussaqanngillat. Demokraatillu allaffeqarfiat naapertorlugu qinigassanngortittut saqqummiunneqangajalerput. Aamma Savalimmiuni partiip talerperliusup Volker Flokkerienip kikkunnik sassartitaqassanerlutik suli saqqummiutinngilaat, Altinget Arktis taama allaaserisaqarpoq. Kalaallit Nunaata Island Gamesimi peqataatitassai aatsaat taama ikitsigipput. Nunatsinniimmi timersortartut 22 peqataassasut Timersoqatigiit Kattuffianniit ilisimatitsipput. Suloqartartut, nerrivimmi arsaarartartut, sikkilertartut, triathlonertartullu ilaatigut peqataassapput. Island Games 2019 Gibraltarimi juulip arfernaniit aqqaneq-aappaata tungaanut ingerlanneqassaaq. Nunatsinnit nutaarsiassat naatsut saqqummiutereeratsigit nunanit allanit naatsut saqqummiutissavagut. USA-mi Denverip illoqarfiisa ilaani Littletonip atuarfiani atuartut marluk aallaasersormata inuk ataaseq toqutaavoq inuillu arlallit ikilerneqarlutik. Illoqarfiup ilaani atuarfinni aatsaat aallaasersortoqalinngilaq Columbine High Schoolimi 1999-imi peqqarniitsumik aallaasersortoqarmat atuartut 12 ilinniartorlu toqutaapput. Atuartut marluk pakasaallutik atuarfimmut iseriarlutik toqoraapput kingornalu imminnut toqullutik. Atuartut marluk ippassaq marlunngornermi atuarfimmut iseriarlutik atuaqatitik aallaammik eqqaappaat atuartullu arfineq-pingasut ikilerneqarput atuartorlu 18-inik ukiulik toqutaalluni. Aallaasersortut politiinit tigusarineqajaarsimasut Douglas Countymi politiit pisortaat Tony Spurlock marlunngornermi tusagassiortunik katersortitsinermi taama nalunaaruteqartoq Reuters taama allaaserisaqarpoq. Suliarli suli misissuiffigineqarmat annerusumik politiit oqaaseqarsinnaannginnerartut DR naggat.dk taama allaaserisaqarpoq. Sydafrikami ullumi qinersipput. Partiimi ANC-p siuttuata maanna præsidentiusup Cyril Ramaphosap ajugaaniassaa naatsorsuutigineqarpoq. Qinigaagunili nunami ajornartorsiuterpassuit pillugit suliassaqalissaaq. Taamatut oqartusaaqataanerani qinersisartut arfinilissaat qinersisussanngorput. Nelson Mandelami ukiut 25 matuma siorna siuttunngorneranilli qinersisartut ullumikkut qinersinissaminnut persuarsiorput. Taamaattoq inuusuttorpassuit nalunaarsorneqarsimanngillat amerlaqisullu Sydafrikap siumut saatsinnissaanut maanna præsidentiusup angusinnaaneraa qularigaat DR.dk taama allaaserisaqarpoq. Tuluit prinsiata Harryp nuliatalu hertuginde Meghanip ernertaavat Archie Harrison Mountbatten-Windsor tusagassiorfinnut angajoqqaaminit ullumi takutissorneqarpoq. Hertuginde Meghan ataasinngormat ullaap tungaa ernivoq. Nukappiararlu aanaqqiinngortumut, tassa dronning Elizabethimut, ullumi aamma takutinneqartoq DR.dk allappoq. Erniusoq Tuluit Nunaanni dronningip kinguaavini kunnginngornissamut kingoraartissat arfineq-marlussaraat. Nunatsinni aputip aakkiartornera pisarnermiit qaammammik ataatsimik siusinaarpoq. Silasiorfimmi DMI-p nalunaarsugai naapertorlugit aput apriilip 30-ani aakkiartorluni aallartippoq. Naak aatsaat tamanna nalinginnaasumik maajip 26-ata missaani pisaraluartoq. Ilulissat pisarnermit ukioq manna aputaarutiaarneruvoq. Tamannalu Avannaata Kommuniata Ilulissani silami sulisuinut pakasaavoq. Assorsuaq ulappipiluulerpugut aattorneraninngaanniit. Ukioq mannami aputip aakkiartornera pisarnermit qaammammik ataatsimik siusinaartoq silasiorfik DMI nittartakkamini allappoq. Massakkut takusinnaasutitut sioraajaaneq annertuumik ingerlapparput. DMI naapertorlugu apriilimi sila arlalitsigut rekordiliiffiusimavoq. Ilaatigut Tasiilami aatsaat taama apitigalunilu nittaatsigisimavoq. Soorlu aamma Aputitiimi, Tasiilami, Ikermiuarsummi aamma Sermersuarmi uuttortaavimmi apriilimi aatsaat taama kiatsiginera uuttortarneqartoq. Aputillu aakkiartupiluulernera ulapititsivoq. Eqqarsutsisut ulapputaasimapput, annertuumik taakkua ukkatarineruagut. Aqqusinermi kuffiit ammarsarlugit sioraajaaneq, imaarsaaneq, aqqusinermi ilaatigut qarsutsisarami imeq. Taava biilerluni taseqqakkoornersuaq taanna piulertarami. Silallu kissajaarnera taamaalillunilu aputaarutiaarnera silami sulisunut suli ulapititsigallassaaq. Annertoorsuujunnaaraluarpoq sanigassaq. 2016-imi kingullermik aput aakkiartujaarpoq. Taamani aprilip qiteqqunnerata missaani kissannerata kingorna aakkiartormat. DMI-lu naapertorlugu aputip aattujaarnera sermersuup aasaanerani qanoq aakkiartortiginissaanut ersiutaasinnaanngikkallarpoq. Tamatumani aasap silaa apeqqutaassammat. Tamakkuupput ullumi Qanoruumi nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Aallakaatitassiaq Oqalliffik KNR TV-kkut unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit isiginnaarsinnaassavat. Tassani ernerup kingorna sulinngiffeqartarneq sivitsorneqassanersoq pillugu oqallittoqassalluni. Tamanna pitinnagu silassamik ilisimasaarutit isiginnaassavagut, unnussiorluarisi.